Chan eil càil nas fheàrr na aran a nì sibh fhèin aig an taigh, agus gu h-àraid an t-aran a tha seo, a' cleachdadh biorran nàdarrach a tha air a bhith cleachdadh airson linntean agus linntean. Nise, tha mi a' dol a shealltainn dhuibh ciamar a tha sibh a' tòiseachadh. Tha agam an seo 50 grama de fhlùr plèan, agus còmhla ris a sin, tha mi a' cur còrr is 50 grama no 50 millilitear de bhùrn. Tha am bùrn agam aig teas an rùm fhèin. Glè mhath, agus a-nis tha mi fhèin leis a' bhobhla a th' agamsa an seo, tha mi a' dol a chur truinnsear air a mhuin, agus an uair sin fàgaidh mi sin ann an àite blàth gus am faigh e na phita. Tha tòiseachair taoise agam an seo. Fad seachdain tha mi air a bhith ga bheathachadh moch is anmoch le flùr is bùrn, an aon tomhas a h-uile turas. Tha nàdar de chopa a' tighinn air, is fàileadh geur. Chan eil a dhìth air a-nis ach aon bhiathadh eile. Mar a tha thu a' beathachadh an tòiseachair, tha e ag at. Feumaidh tu pàirt dheth a thilgeil a-mach, no a chur ann an soitheach nas motha airson leigeil leis fàs. Tha mi a' cur loidhne air an tuba agam, air sgàth gum faic sinn far a bheil sinn an-dràsta, agus an uair sin às dèidh uair a thìde chì sinn gu bheil e air fàs agus deiseil son aran a dhèanamh. Chì sinn gum fàs e cha mhòr an treas cuid. Tha seo a-nis air èirigh glè mhath, agus chì sibh na builgean math a tha air a thighinn air. Airson tòiseachadh, tha agam 4 copan de fhlùr làidir geal, còmhla ri 3 copan de fhlùr làidir donn. Tha tòrr flùr ann a shin, ach nì seo dà lof math dhuibh. Agus tha 3 spàinean tì de shalann. Cuideachd dhan a' bhobhla, tha mi a' cur leth-chopan dhen an stuth annasach a tha seo. Agus a-steach leis. Agus cuideachd 3 copan de bhùrn a tha aig teas an rùm fhèin. Done. Yeah. Agus trì. Agus fear clach agus spàin, tha mi a' dol a thoirt a h-uile càil ri chèile. Tha mi a-nis a' dol a dh'obrachadh an taois airson còrr is 10 mionaidean, airson an gluten a tha sin fhaighinn dhan an taois. Nuair a tha an taois mìn sùbailte, cuir an cnap ann am bobhla a chaidh a shuathadh le ola, le cling air a bheul. Cuir an dàrna taobh e airson uair a thìde gu leth. Tha mise a' dèanamh dà lof. An uair sin faodaidh mi aon aca a chur dhan an rothadair. Tha mi fhèin le mo làmhan a' dèanamh cuma cearcall, cur mo làmhan bhon an lof. Agus sin aon aca, agus cuiridh mi seo air tray le beagan flùr. Seo a-nis, siud e ann. Agus nì mi an aon rud leis an fhear eile. Tha mi fhèin a' dol ga fhàgail gun càil air a mhuin airson còrr is leth-uair a thìde gus an fhàs e caran nas motha a-rithist. Nuair a tha na lofaichean air èirigh rud beag, tha mi a' sgòradh tarsainn na mullaich aca. Airson caraich bhlasta fhaighinn orra, dìreach cuir dhà no thrì cnapan deigh ann an soitheach air bonn na h-àmhainne, ach an lìon le smùid. Tha mi gam bruich san àmhainn gaoithe airson leth-uair a thìde aig 190 Celsius. A-steach leis. Tha seo fìor mhìorbhaileach agus deagh thagnadh ann cuideachd. 'S e lof ceart a tha seo.